Nak lungdam lua mahmah ahih manin a lungdam luatna in ah om mawkmawk sak lo hi. Tuni na kulh kongpi phatna kici ding hi ci. Tua ahih manin tua phatna a kici pen bang pan piang ding ahi hiam cih leh, den a i simsa mah bangin na lungdamna pan hong piang ding hi. I lungdamna pen bangin bang pana lungdam cih pen nakpi taka thupi hi cih pen tuni-in ah tuzan thapai ka lungsim sungah a om thu khat ahi hi. Tukum pen Pasian in pawlpi tawh hong piak a lungdam nuntakna ahih manin ah, tukum a dingah a lungdam nuntakna a kici ni khat ahi lo, kha khat ahi lo, i an nek ding a lim man ahi lo, i omna a sinpi mana lungdam maimai ahi lo. Philippi a lian 4-na pen Paul in ah a cinciat pen, a haksa pen, a genthei pen, pi 6, pi 6 pi 3 thong sungah buancim lakah sikkol kikhihin a ci pumpi liamma tawh kidim a, an kipia loin, tui nangawn a duh bangin kipia lo a, lum thei lo, tawlnga hithiat thei lo a, nakpi taka gentheih penna le haksat penna, tulai khangnote pau zang ni ci leng feeling lo lua. Feeling a om vet lohna munah khuapi sunga feeling a nei pente sangah a lungdam zawkna thusim. Hih lungdam, a lungdam nuntakna, a nuntakna sung vuah i lawh dinga lungdamna bekbek hong gahkhiatsak theihna uh pen tuni lungngai leng cih nakpi takin ka sungah a om ahi hi. Hih i gen ciangin Paul in ah lungdam un kong cih ciangin lungdam un kong ci kik hi, kong cihsa bangin kong ci hi a cih laitakin i theihsa le i simsa le i zaksa bangin ah gilkial lote tung a gen hi a, amah tua laitak a gilkial ahi ve. Aman lupna a neih loh laitaka supa tungah ong khuanna phet pi khat le a lang a sah tungah a lup laitak hi lo. Tua banga a lumte tungah buancim laka lupna nei lo pa in ah lungdam un ci a sawlpa. Tua ahih manin ah Paul in lungdam un a cih ciangin a cih zawh nadingin a sunga a zinkhan pen nakpi taka thupi ding hi. Tua a zinkhan a om kei leh zong i lungdamna pen inn nuai khom lo kha ding i hih manin ah, gentehna in ah Sadrak, Mesak, Abednego-te in ah kumpipa in milim bia un ci-a a sawl ciang, milim mai-ah a kun lo ekna uh, thu khat in gen ni ci leng, kumpipa i thu a nial ngamna uh pen bang hang hiam? Amau zong kumpite thu nial ahih manin nang zong nial un kici mawk lehang, a langkhat ah lah kumpi thu mang ding ci zel a. Tua ahih manin tuate nuntak ding zia, tat ding dan hong om thei lo hi. Bang hangin Daniel-te, Sadrak, Mesak, Abednego-te in ah kumpipa thu nial a hiam cih leh amau foundation khat nei hi. Tua pen bang hiam cih leh kumpipa sanga a lianzaw Pasian mai-ah kun khin ta uh ahih cianga. Amen. Amen. Amau khat ngah khin, amau khat nei khin, amau bang hiam aw khat nei khin uh. Tua ahih manin ah bang hanga meiphualpi sung amau kang lo mawk hiam? Mei in bang hangin amaute kang zo lo hiam cih leh, a pualam pana a hal mei sanga a sazaw, amau sungah a sazaw meikuang khat in mun luah khin. Inn mei in a kat ciangin tui tawh kiphelh thei napi-in, datsi khawng, datsi sai khawng mei in hong kat teh tui in phelh zo nawn lo hi. Tua mei sangah a sazaw gas bek in ah phelh zo hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te meiphualpi sungah, meiphualpi in ah kang lo a, la a sak zawhna uh pen a pualam haksatna sangin a a lianzaw nopna a sungah a om man ahi hi. Tuni in ah pawlpi in ah lungdam nuntakna i sim ciangin, i gen ciangin ah lawn theih material khat tungah nga lo ding hang a, i foundation tungah i kingak ciang i lungdamna mi in hong suh zo lo ding ahi hi. Topa'n mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang hangin Paul in ah lungdam tawntung un ci zo hiam? Tuni in bang hangin eite lungdam tawntung thei ding i hi hiam? Lungdam pak un hi lo, lungdam tawntung un. A tawntungah i lungdam theih, i lungdam zawh nadingin ah tuni-a i neihsa foundation te tuni a tomtom in ah pawlkhat en nuam, en leng ut hi ing. Nambat khatna ah lungdam tawntungna a pian tawntung theih nadingin ah nambat khatna pen bang hiam cih leh Pasian innkuanpih i suahna in ah eite a lungdam tawntung dinga hong palhsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang i suahna in ahi ta? Pasian innkuanpih i suahna in. Tua ahih manin ah Luka lian 10 a neu 20na ah dawite na zawh manun lungdam kei unla ci, version dang khat ahih leh dawite in na thu hong man zawh manin lungdam kei unla ci. Vantungah na min uh a kikhum manin lungdam zaw un. Tuni-a hih tengah a tawntung lungdamna a gahkhia den kei ding thu um mi khat i nuntakna sungah a masa penpen ama foundation ding pen a lungdamna a bei thei lo Pasian tawh a kizopna pen a thupi penpen hi ding ahih manin ah tuni-a hih i biakinn dawl thum i lam pen dawl 30 kilam thei a, ahi zongin i lam nop hangin engineer ten ah hong lamsak loh ding khat om ding hi. Amau bang en hiam cih leh lam zo kei nuteh hi lo zaw in i foundation in a khoh kei ding leh lam lo ding uh hi. Tawntung lungdamna a kici pen koi pana foundation pai hiam cih leh lungdamna bei thei lo a neipa Pasian innkuan sung mi i suahna in ah nakpi takin sai ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Galati a lian 4 neu 7na i et ciang, note pen sila hi nawn lo in ah ta na hi uh hi. Ta na hih nak uh leh gamluah na hi uh hi ci. Hih sanah sila le ta thu bang hangin gen a hiam cih leh sila i cih pen a pualam pana a kila innkuanpih. Ta i cih pen sunglam pana a piang innkuanpih. Thu khatin gen ni ci leng ta cih pen pa i DNA ahi ve. Pa i sisan pana a piang ta pen pa gam khempeuh ama a hi mawk ahih ciang, pa i muanhuaina sungah tua ta bangzah khamuang ding cih pen i phawk i theih ahi hi. Hih Lai Siangtho in a gen ciang, note dawite na zawh manun lungdam kei un a cih teh, vangliatna khat nei a, vangliatna sang pen zawhzawhna sanga lungdam zawkna a om lo mah ahi hi. Ahi zongin tua sanga a lianzaw lungdamna khat in ah pa i ta i suahna ahi hi. Pasian i ta i hihna hangin eite a lungdam den dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangin Pasian i ta i suahna lungdam ding hiam? Mangmuhna 13 i et tak ciangin Topa Jesu in eite hong it dan pen singlamteh tungah hong sih ciang beka eite hong it pan hi zenzen lo hi. Singlamteh tungah kahtoh ciang bekin eite tangah a si panin en ngaihsun hi hang. Mangmuhna 13na ah Jesu a kigen ciangin a kigosa tuuno kici. Singlamteh tungah hi lo, leitung mahmah Jesu hong tuahsuk ma pekpek a, nang le kei hong it mahmahna tawh, nang le kei ama innkuanpih i suah nadinga Jesu Khazih in leitung hong pai ma-in a man vaihawm khin hi. Tua hileh eite i pian ma pekin Pasian i lungtang sungah a thupi pen mun a ngah khinte i hi hi. Tunungin Singapore ah dawl 10 le dawl 3 pan, aia, dawl 20 le dawl 3 pan hi a, tangval khat lengsukin in a nuai-ah si hi ci. I vekin thu khat kikum pak leng ut kai. Tua dawl 20 le dawl 3 pana a lengsuk tangvalpa a nuai a tun cianga si aia, a len ma a si aia. Koi zaw aia? A nuai a tun cianga si maw? A len ma a si? Ia, a lensuk ma a si ta ai ve. A lensuk ma a si ta. Ahi zongin palikten cik ciang mu hiam cih, a sih ciang mu. Tua ahih mana news a cik ciang suak hiam cih leh, tuni nai tua zah tua zah lai-in ah tangval tua pa lengsukin si hi, hi mawk ei. Ahi zongin a gal pek pana tua pa len ding a mu dingte in ah tua lai a kikhah ma peka tua pa si amau mu ta. Tua mute sangah tel masa zaw pen hih pa in ah a nuai a tun mahmah si khin ci a man thei. Si kei leh tua zah a sang mahmah pan leng lo ding. Tua i tutna i tutphah tua a ban tungah dingto in lengsukin kici leh leng ngam lo lai dih ve ei pawl. Bang hang? Si lo na hih cianga. Amah si khin ahih cianga dawl 20 le dawl 3 khawng ama dinga sang nawn lo. Jesu singlamteh tungah a kah ma peka eite adinga si ta. Halleluiah. Nang na pian ma peka Pasian itna lungtang sungah nang om khin ta. Na vai dingte nang na tel ma aman nang vai dingte hawm khin ta. Tua ahih manin ah Jeremiah lian 1 neu 4-na ah, Jeremiah aw, na nu gil sungah nang kong guan ma-in minam khempeuhte i kamsangpi dingin nang kong seh khin ta hi. Jeremiah sangin a destiny ding Pasian in piangsak masa zaw. Jeremiah sangin a pantai ding Pasian piangsak masa zaw. Jeremiah sangin Jeremiah in nasep ding le a nuntakpih ding le a minthan nadingte piang ta. Tua ahih manin tu zingsang nang tho lai na hih buang leh na maban ding bei lo ahi ve. Kawlgam bangzah in khunet nut ta leh nang a ding siang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen Pasian i lungtang sungah bangmah bangmah a pian ma nangawna a om khinte i hih manin, tua pa i tate le ama DNA te i hih manin lungdam mahmah ding. Tua ahih manin leitungah hong it pente itna le Pasian hong itna khawng tawiteh theih lo ci khangin ah, tawikhai khat tungah tehkhawm ngiat lo ding. Na tehkhawm leh khial mahmah ding. Bang hang? Leitungah ei hong itte in ah ei hong muh ciangah hong it pat uh hi ven. Na lawmnu in ah na tangval mel hoih hong muh ciangah hong it pan hi ven. Nang na lawmpa in zong na hoih, na kizepna na hoih a muh ciangah hong it pan hi ven. Na hoih a muh ciangah hong it pante leh na pian ma nangawna nang a dia nuntak ding, si ding a na khensat Pasian i itna bangci teh thei ding? Amen. Amen. Na kiangah teh hopih o, hong teh nawn ken ci o. Halleluiah. Halleluiah. Topan mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Wow. Tua ahih manin ah tuni kei a kipanin lungdamna thu i gen ciang zong cil gen lo ding. Khat pa in ah hih banga gen hi ci. Leiba hau luai cianga, gentehna in ah, manager pa in ah Sia Kop kiangah gen. Sia Kop aw, hih i company a om i lawmpa Thawngpi a leiba kiloh khin ta hi cih gen in maw ci. Aw le ci. Bang hiam cih leh Thawngpi in leiba nei. Leiba bangzah nei hiam cih leh teng 100 nei. Tua tengza leiba a neihna hanga amah peuhmah a om nuam ngei lo, tengza a ngah theih nading ngaihsutsut hanga a khuak a bang lo, a subway sungah thawl lo. A neihsa teng zuakzuak ta le zong cin zo lo, sagih vei bang zuak hang cin lo lai. Tua hi cianga cih nang thei ngiat lo, thawngpi inah a cih nang thei ngiat lo hi cianga, tua hanga amah pen thatem den, nasep ding nangawn zong ngap nawn lo, kei a dingin sih ding lo bua dang om nawn kei, a mailam a ding bangmah gel ngam nawn lo, gel nuam nawn lo, a mai tuktuk kei, a mai cial den kei, mencim den. Khua vak ta le amah vak ngei lo. Tua ahih manin company a makaipipa inah, thawngpi in van gik khat nei ding ve aw ci a kan leh tengza a leiba a theih ciangin a leibatna pa kiangah a makaipipa pai hi ci. Thawngpi in bangzah hong ba hiam ci, tengza hong ba hi. Ok. Tuni thawngpi leiba kong lohsak hi, na sen khempeuh ci in ci. Teng 1000 tawh lohsak hi ci. Teng bangzah? Teng bangzah val a lo? Teng 900. Teng 900 a val a lo. A val a lo lian. Tua thu pen Sia Kop kiangah kigen ta. I lawmpa thawngpi leiba kilohsak khin ta ci-in a gen o ci. Kei kiangah zong hong sawl. Kei zong thawngpi kiang pai, thawngpi, hampha luate, nang i pu inah na leiba hong lohsak hi ka cih ciang thawngpi lungdam lua. Ui, takpi mah maw ci he. En o, en o, na leiba a kisianna lai. Ken va pia lian. Lungdam lua, thawngpi an ne lopi a gilvah lua. I mu lopi a mang hoih mawh i man ta hi maw kai ve. Bang hang lungdam lua i ven. Tua takte kei ama kiangah pai, thawngpi, hong lungdampih ing. Ahi zong maw, a cian ta khuh lauh pei cian e. Kei mi a cuza bi dawh piansat. Cuza bi dawh piansat. Ka cih lian leh a lungdamna a lang kiam. Ha, nga belu sat nai male. A zing ciang Sia Kop na pai. Hei, thawngpi. Good news pala re kua. Nga ca bi ta ba, piansat. Maho bu. Hong gen ni. I pu inah na leibat 100. Aman hong lohsak. Teng 1000 tawh hong lohsak. I pu in nang bangzah hong it. I pu in nang bangzah favor hong pia. I pu in nang bangzah tambu hong tha hiam. Na leiba teng 100 hi lo hia. Aman teng 1000 tawh hong lohsak hi lo maw. Thawngpi pen khatvei nak bek leh pi tultul leng to zo hi ci. Aw, nga dilauh tambu sih dala. Kei hi za thupi maw? Kei za maipha hong kipia maw? Nak lungdam lua hi ci. Tua ni a kipanin thawngpi a leiba a cuisinpa mai-ah a mithah dan kilamdang ta. Bang hang, a cuisinpa na mah teng 900 ne, aman a leibat sang a tamzaw a cuisinpa kiang pia hi mawk ve. Tua hi leh thawngpi a dingin Sia Kop i good news a gen thu leh kei i thugen pen thawngpi a dingin koi lungdam huai zaw? Koi lungdam huai zaw? Sia Kop i good news gen pen a man pen mah hi. Bang hangin eite lungdam tawntung ding? Pasian in tua zah eite hong it ahi ve. Hebrew lian 9 neu 12na, Hebrew lian 9 neu 22na i sim tak ciang, Jesu in note adingin khatvei Pasian mainuai-ah biakpiakna hong bawlsakna tawh tawntung mawhna hong maisak hi ci ahi ve. Tawntung mawh maina hong pia ahi ve. Halleluiah. Ei tawh ei bangtan nungta ding? Ei bangtan nungta ding? A sau pen leh Michael Jackson kum 150 nungta nuam. Amah bekbek a en ding specialist siavuan 11 a tuam a nei. Pasian hehpihna tawh 50 le cih bek nungta kha. Tua le tuni kong gen nop bang ahi ta. Ei kum 120 nungta ding, ahi zong Pasian in hong maisak pen tower a ding maisak ahi ve. Halleluiah. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia ziahziah dih ni. Praising, praising. Ute naute, tua hi leh tuni-in bang hangin eite lungdam ding? A lian mahmah Pasian i DNA te i hihna, ama i innkuanpih mi i hihna hanga lungdam nang a lianzaw om lo hi, Lai Siangtho in ci ahi ve. Amen. Antangip khat i neih behna tawh na lungdam level a bei ciang lungdam nawn lo ding na hi ve. Mawtaw thak khat na neih mana lungdam i lecin pen tua mawtaw in a workshop ah na thu nawh takte na lungdam nawn lo ding ahi ve. Tuni-a Pasian i innkuan ihna ah i lungdam ding nak thupi hi. A nihna ah Late 63 a neu 3na maw? Nuntakna sangin nangmah itna kip hoihzaw ahih manin nangmah ka hong phat hi. A nihna ah bang hanga lungdam? Paul uh bang hanga thong sungah a pumpi tungah liamna dim ta leh bang hang lungdam hiam cih leh, a nihna foundation pen a nuntakna uh sangin Pasian in amau a itna lianzaw hi ci amau tel uh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang sangin bang hoihzaw? Nuntakna sangin kua itna? Pasian i hong itna. I nuntakna sangin Pasian i hong lunghimawhna hoihzaw. Tuni-a na kitangsap sangin Pasian in hong lunghimawhna lianzaw den ahi ve. Tua ahih mana tua zah a eite lamah favor hong pia hong lunghimawh Pa i hong itna a telna un ah amau tungah hong tung a kha pente nangawn lungdam taka valhsak zo ahi ve. Halleluiah. Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin Pasian i thuphate sim tangtang ding hi zaw ahi ve. Pasian in nang hong itna, Pasian in nang hong thupit bawlna, Pasian in nang hong khualnate simsim lecin, ama hong itna simsim lecin, damdama na lunghimawhna bei ding hi zaw ahi ve. Hanciam kul lo ahi ve. Bang hanga, bang hang khuamial a hiam cih leh, ni a tum man ahi ve. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci o. Na kiau vo, na ni a tum nak leh khuamial ding lel ahi ve ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Bang hanga khuamial? Ni tum hi mawk. Na sunga om nitang a tan nawn kei, khuamial ding ahi ve. Tua ahih mana amau a sungah nitang mial ngei lo. Ka nuntakna sangin Pasian hong itna lianzaw ci amau mu ahi ve. Hiah Pasian mipa in ah, ka nuntakna sangin nong itna lianzaw ahih manin ka khut lamin nang kong phat hi ci ahi ve. Halleluiah. Wow. Tu laitakin ah thu khat kikum pak ni ei. Nang bangmah nei lo ci ni ei, a gentehna in ah. Na silh ding zong nei lo, na nek ding zong nei lo, na guaktanga om ci ni ei. Na guaktanga na din nading zong om lo ci lai ni ei. Tua laitak nangawnin Pasian in nang tavuan hong lakna teng, na tungah a bawlsa khutma teng sim pak lecin, i mittang, na mittang, Bahusite in ah, koi, mittang kitangsam khat om in ah, mittang khat teng 500 tawh lei pak nuam ung, tu mahmah in phelkhia pah ding, a sum pia pah ding, mittang khat khelkhia ding, mittang zuak ngam i om hiam ci-in i tengah i biakinn hong pai leh mittang teng 500 tawh a zuak ngam, a khelkhia ngam pah ding i om leh khut lam. Kuamah lam lo. Tua hi takteh na mittang khat pen teng 500 tawh zuak ngam lo mawk na hih leh teng 500, teng 500 kigawm teng 1000. Khedap, Khedap hek khat zong na neih loh laitak mah teng 1000 tawh a dak lalai zen nei. Na ban le liangbul pan sat tawng ding. Teng 100 tawh lei ding. Khan in hong zong mawk leh teng 100 tawh na zuak ngam hiam? Zuak ngam lo na hih mawk leh 200 khai lengleng a pai hi mawk lo na hiam? A bangah om lo teng bekbek tawh nang phun ciak den ni a. A om theihna tungah tampi om si. Thupha na sim theih kei leh Pasian in bel nang thupha hong pia lo dih lo. Amah pen thupha hong pia nuam lo pai ciang hong pia lo ding. Ahi zong zekai ahi ve. Zekai ahi ve. Bang hang? Samaria numeinu, Topa Pasian in ah thupha pia nuam, limtakah a bo ah khel nuam, a destiny, a koihsa destiny a tun nuam ta hi ciang, Topa Jesu in tua nu ngiat tawh kimu dinga, sun kim laitakah Jacob tuikhuk Samaria khuapi laizangah va pai ahi ve. Amah pen tua ngimna tawh tung hi ta. Mite i muh bangah Jesu in a mu ding sakha numeinu in maw. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, koi, na dangtak nawn loh nang hong bawlsak ning ei, tui na tawi nawn loh nadin hong bawlsak ning ei, a cih leh bang gen zen hiam cih leh, nang kei tui nong piak nadia tuikhuk nei maw le nang. Hih pen Jacob, ka pu Jacob tuikhuk ahi ve. A tuikhuk nei lecin zong nang a khai nang tuikhai nei ding maw le. A tuikhai nei ta lecin zong a khau ding e nei maw le nang. A tuate khawng nei lo pi a nang tui kong pia ding nong ci mahmah pen. Ci ni lo maw kai. Tuni tapidawte zong tua bang tampi tak om. Hong hihsak thei pa i kiangah om ta leh a kul lo teng paupau phunphun paupau maw. Pau zawk ding tam ven. Johan lian 5-na, na dam nuam hiam Topa Jesu in ci. Na dam nuam hiam? I maw, tui a kilawhte hong lawn phei ding om lo. Huate khawng kei nungah hong pai ahi ve. Kei a mu masa kei ve. Kei hong lawn phei ziau le zong thupha ngah ding pen. Huate peuhmah mi itna lungsim zong nei kei phei ve. Phui, ci phei maw kei ve. Na dam nuam hiam i ziau ahi ve i pi pa question pen. Dam nuam mah ing cih ding hi lel pen. Huate ahi ve hong lawn nuam lo pheu ci maw. Ei khantoh lo khawng mi mawhsaksak in khuahun peuh mawhsaksak mawk i ve. Kisai lo. Tuate lakah Moses zong khatvei phun ngei ahi ve. Pai inla Faro mai-ah ding in. Keima kiang pan thu gen in a cih leh, se Topa, kei ka pau awk notnot lo. Tua bang khawng ta piang ding hia ci. Topa Pasian in kei pen kambawlpa hi ci ziau ahi ve. Amau deih pen bang ahi a, pau awk lohna khat a ngen ziau. Topa Pasian a company bupa pia. Pasian pen tua zang deihsak den ahi ve. Halleluiah. Tua man Isaiah lian 30 a neu 18-na, note hong hehpih nuamin Pasian hong ngakngak a, note hong hehpih ciang amah le amah kipak ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah i Pa hoih. Eite hong hehpih nuam a hong ngak den, hong mawhsak ding a ngak hi lo. Nang tungah thupha a bawl ding kipak ta hi ci mawk ahi. Pau Lian Mung tuni-in ah tua bang dingin vai khat hawmsak hang ei ci a, tunglamah kei tungah thupha a kibawl sim a, tunglamah ten pawi kham ni lo hi mawk ahi. Pau Lian Mung in a tuate sim thei kei ta leh hong piapa lungdamin kipakpak lai hi ci. Na kiangah te uh piau i kibat lohna bel tua lian hi ci aw. Halleluiah. Khut bengin khatvei Topa lianna thupha pahtawina pia ziahziah ni. Praising, praising. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Pawlpi mi siangthote aw, Pasian le mi kibang lo. Mite na thanemna hong en kha dinga zong kha ding hi, mawhsak ken, tua bek amau vaipuak hi lel hi. Pasian ahih nak leh tua bang hi lo hi, nang hong huh theih nang lam zong kawikawi a, nang tungah thupha bawl ding dante a man gelgel mah hi. Zing ciangin ka tapa Pau Lian Mung tan hong lut ding hi ci, kei Europe Crusade bawl ding vai hong tuaksuk pak hi. Tua ahih manin ah tan hong a councillor ten ah tua kei sep ding khempeuh amah sem ding a, a baihsa om den ahi ve. Halleluiah. Nang tungah thupha hong bawl ciangah a kipak den, a kipakta mahmah den kei khat om in, tua pen nang hong it mahmah i Pa hi ve. Halleluiah. Na kiangate hopih o, nuaknuak nawn sa ken ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Pasian in ah nang hong it lua hi ve. Itna munah ei a dinga vai a om ahi ve. Bang hanga tapa taimangpa in ah a khanglang mihau mahmah pa kiang na sem a an nek ding ngah lo mawk hiam? A vokte in ah ni khat an tampi ne. Zingsang tho a vokte breakfast kipia. Tua khit takte la kingaisak hi lai. Aizawl crusade ka bawl toh leh a vokte uh la ngaisak demdam in ah, vokte la ngai thei takpi mai ve. A bil kap laplap in ah ngai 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 in ihmu le luai ve. Tua tak ciangah phong in ah a lim mahmah an pia leuleu bekin. Vok an pen a lim thei pen a kipia in ah a vok an pia pa peuhmah an mal zong kipia lo. Ngaihsun sin. A khanglang mihaupa kiangah na sem in ama ading bangmah om lo. Bang hang? Tua munah ama ading itna om lo. Nang ading itna om lohna munah bang ci a nang khang ding? Nang adinga vaihawm siamna om lohna munah nang cikte pung thei mawk ding? Topan hopih ciat ta hen. A pa kiangah hong ciah, ka pa hau mahmah hi. Ka pa nasemte khamval, hih tenga mihaupa i wanzite in zong ne zo nai kei. Kei ka pa hau mahmah lo maw? A bang a cih leh hih tenga vok an duh gua cilvalh den kei kei a. Ka pa khial lo, kei ka omna man lo hi zaw, ci ziau in ah a pa kiangah hong ciah ziau ahi. A pa in a galmuh in delh vingveng a, a pa huang sung tung nai lo. A pa in delh phei, kawi, nam, sa lim pen gawh, khedap hoih pen bulhsak, zungbuh pia, puan hoih pen silhsak. Ute naute, tawmvei ngaihsun sin uh. A pa dingin second khat zong na sem nai lo napi-in, hua tenga mihaupa kiangah a khanglang a sep sang a tamzaw ngah ta. Bang hang? A omna mun kibang lo ahi ve. Bangin kilamdangsak? Ama dingah a pa kiangah itna om ahi ve. Amen. Amen. Wow. Khuapi khatah mi khat in ah, hih banga wire tuate tum hi ci. Tum kei. Na khoih lua maw? Tayaw ci ding hi a. Tua tum hi ci ahi ve. Tua ni-a bangzah ngah hiam cih leh dollar pia 70 ngah hi ci. Tua pa nai 3 a tum leh pia 70 ngah. Lamdang kisa lua ahih manin tua pen news ah kihawmkhia hi ve maw? Tua pa pen kua hiam cih leh leitungah tayaw a siam mahmah pa, Chicago khuapi ah nai lang a cing lo a tum bekbek pen dollar a tan a tan a ngah hi ve. Ahi zongah tua munah pia 70 bek ngah. Bangin kilamdangsak? Amah tambu a tha lote kiangah nai 7000 a om zongah pia 5 zong piak beh lo ding maw kai. Tua ahih manin nang thupi hong sa lo munah bangci bang nang khang ding? Nang a siam lo hi lo. Na kiangate na manphatna a thei lo hi zaw. Na kiangate hopih o, na tel hia ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Wow, tua ahih manin ei tengah Topa Pasian i itna pen amau i nuntakna sang thupi zaw ci amau tel uh ahi ve. Tua hi takte a banbul bekbek zuak leh teng tua zah ngah ding, a kal zuak leh tua zah ngah ding, a lung zuak leh tua zah ngah ding, a khe, a phei pan a kawng nuaisiah bup zuak a tam lua. Tu laitaka nute ci ni, Mate, numei, nungakte ci leng la nupi in zong zang le laih te maw. A khutcin sanzau hi bang a suh nading khutcin sanza khat bekbek. Khatvei a nuh ziau de muk sanza bekbek kup khat bekbek pen dollar 1200 man om mawk ve. Bang lawh ta dih tua. Tua hi leh lungngai pak sin aw. Na pumpi tunga om nate zuak ding hi lecin a kizuak zo lo ding. Tua zah a tam mahmah. I mit teng zanga tawh i zuak zawh loh mit pen mi khat a sih khit ciang, a sih khit ciang, tua a si khinsa, hana a kivui khinsa khat i mit la in 10000 le 5000 tawh ei tai ya yau ong kipuak hen lang kilawng kizuak leh kuan lei di, kuan order di a um ni a nang. Order ding a ngaihsunte bang se a khang pai in kha in teh. Lei lo lua, lei lo le lau thua hi zen. A bang hanga dena teng zanga man pen tun 10000 le 5000 tawh kilei nuam lo hiam cih leh a kilamdangsak khat om ahi ve. A nuntak nai ve. I nuntak lai-a i mit in manpha, nuntak nawn lo ciang i mit in man nei nawn lo. Tua hi leh hih za a manpha mahmah na pumpi pen bangin manphasak hiam cih nuntakna in manphasak ahi ve. Tua nuntakna sangah a manpha zaw khat om lai, tua pen bang hiam cih leh Pasian hong itna ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih za a manpha i nuntakna sang Pasian i hong itna, Pasian i hong lunghimawhna manpha zaw ahih manin nang kong phat hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Ute naute, Shadrach, Meshach, Abednego te in ah bang hanga a nuntakna uh hu lo a Pasian hu zo hiam cih leh amau tuate luai. Tuate luai. Nang na antan ding ni nusia a mopawi a na pai ngamna bang hang? Kimawhsak lo ding tuate maw? Ei quality ciat ahi ve. Kumpipa aw, kong simmawhna uh hi kei, na meiphualpi sung panin Pasian kong honkhia thei lua hi, ahi zongin hong honkhia kei phial zongin ko ka hut ding uh le ka gup ding uh pen ka nuntakna uh hi lo hi, ko nuntakna zonga hi tengah om hi kei ung, ko pen Pasian minthan nading hi ung ci. Pasian hu zaw uh ahi ve. Amau nuntakna sang Pasian itna hu zaw, tuate lungdam tawntung zaw uh ahi ve. Halleluiah. Khut bengin khatvei a lian i Topa pahtawina pia ziahziah dih ni. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin a pawlpi aw, tuni bangin nang hong lungdamsak tawntung zo ding hiam cih leh na nuntakna sang innpi lopite sang nuntakna thupi zaw ahi ve. Na nuntakna sang Pasian in nang hong lunghimawhna thupi zaw hi. Amen. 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 Tua ahih manin Hebrew a lian 2 neu 16na ah Topa Jesu in a kianga om vantung mite a lunghimawh hi lo a ci. Abraham suan eite hong lunghimawh hi ci. Abraham suan eite cih takte Israelte a gen bek hi lo hi. Galatia lian 3 neu 14na ah Jesu hangin note pen Abraham suan na hi uh a, Abraham suan na hi uh leh Abraham tungah kamciam khempeuh a ngah dingte na hi uh hi ci. Tuni-in ah Jesu in a kianga a om vantung mite a lunghimawh pen hi lo hi. Eite hong lunghimawh hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Wow. Tangval khenkhat, nungak khenkhat ten a lawmnu a lawmpa a gamlapi ah om ahih manin, a lawmnu a lawmpa in amah tawh kinai peuhpeuh it ding ngai dingin ngaihsun kha uh hi. A ngaihsut khak takte ngaihsutna man lo ahih ciangin lungkhamna, launa le dipkuatna le tantaya le tekkuaina tawh kizom pai. I kianga om peuhpeuh a kingai zenzen lo. I lungtang i piak pen tawh kinai hi zaw hi. Tua hi tak ciangin Chelsea nin bang gen hiam cih leh, hiah ka angah ka zawh ngeu om hi ci. Ka lawmnu pen hua anbuk a om hi ci. Ka zawh ngeu sang ka lawmnu tawh kinai zaw ing ci. A lai-at pan bang hang maw a cih leh ka lungtang sungah hih zawh ngei om lopi ci ziau lel hi ci. Topa nong pi ciat ta hi. I Topa Jesu kiangah vantung mite a sikhan dinga lengsuk lengto a kiang tengah om om hang. Jesu lungtang sung vantung mite om lo. Ama lungtang sungah nang bek mah om. Tadu tami bek om. Halleluiah. Jesu it pente i hi hi. Khatvei pulak dih ni, thumvei Jesu it penpen ka hi, thumvei khat nih thum. Jesu it penpen ka hi hi. Jesu it penpen ka hi hi. Jesu it penpen ka hi hi. Amen. Wow. Halleluiah. Ute naute aw, Pasian in a lungtang hong pia hi. Jesu in eite a lungtang hong pia hi. Lunghihmawh pente i hihna na tel na zahzah in ah na lungdamna hong palhkhia ding hi. Halleluiah. Wow. Lai Siangtho in tua bangin ei hong gen hi. A nuai-ah thu khat ka gen nuam lai. A thumna ah Pasian tawh hun lakkhopna in ah mite lungdamsak den hi ci. Paul uhte a tungah liamma dim, a mai vuah thangsiahna dim, a nungah mai-ah mawhsakna dim taleh a pioma piat bu. A nasep zong zekai bek lo, a lungdamna uh themkhat zong a sengke lo mawk hi. Bang hang hiam cihleh amau Pasian tawh kimat den uh hi. Johan lian 16 neu 24 bina ah na lungdamna uh a kicin nadingin thu ngen un. Ute naute, Pasian tawh na kizopdetna in ah lungdamna nuntakna sungah gahkhiasak hanciam hi lo hi. Topa hopih ciat ta hen. Singkung khat, leingmaw kung khat pen leingmaw gah hiathiat hi. Wai, kei pen orange ka hih manin ah orange ka gah kul ei, khat, nih, thum, cih bangin aman hanciam ngei lo hi. Amah orange hi. Orange pana orange ka hi. Eite pen a lungdam mahmah pa i tate ih manin lungdamna i tungah gah den ding hi. Tua dingin a kitangsam pen bang hiam cihleh lungdamna hong zong tawm ding cih sangin a lungdam den i pa tawh na hun lakna pen thupi mahmah hi. Tua orange a gah den nadingin ama dia kisam bang hiam cihleh hun mana tui a ngah ding thupi hi. Hun mana ni a ngah ding thupi hi. Eite zong i pa tawh hun man taka na kizopna pen thupi mahmah hi. Topa na hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh na kizopna in ah na lungdamna kicin nang thu ngen in ci. Topa Jesu ci hi. Pasian tawh kizom in, sik mawkmawk khat le sik khup khat sawtpi tak koih leng bang kikhel ding? Bang kikhel? Sik mawkmawk kikhel mawk ahi ve. Bang a kikhel lem cihleh a hup thei lamah kikhel ahi ve. Amah a hup nam hi lo napi in bang hang aman hup thei mawk hiam cihleh a hup thei tawh a kizop man ahi ve. Topa na hopih ciat ta hen. Halleluiah. Leitung ahih manin lungkhamna, singim dipkuatna le lungdam zawh lohna tawh kidim leitung hi taleh a lungdam tawntungsak pa tawh hun a lakhawm pawlpi pen lungdam zo mawk ahi ve. Tua ahih manin thong sungah Paul-te in ah niahtaka hong hian chainai praise and worship bawl zo mawk uh ahi ve. Bang hang? Pasian tawh a kizopna in fire sak ahi. Topa tawh kizop ding thupi ahi. Pawlpi in ah Pasian tawh kizop ding bek thupi pen a koih ding. Halleluiah. Piancil lian 27na ah Isaac in ah, koi nang kong lawn theih nadingin ah ka kiang hong nei in ci ahi a tapa kiang. A taktak thupha ngah ding le gamluah ding pa pen Esau, Esau. Ahi zong bang hanga Esau in ah a pa thupha ngah lo? A hang tampi tak om, tuate pen koih phot ni, tuni ciat khat hong gen nuam hi. A pa in a santat nop laitak a kiangah a om pen Esau om lo ahi. Jacob om. A nihna ah hong kawi in a cih tak ciang Jacob pai phei in kawi ziau ahi. Esau om lo. Hong nam in a cih leuleu ciangah a pa nap a deih laitakah Jacob a kiangah om in ah nam pah hi. Esau om lo. Tua hi leh Esau nang kua pai ni a, liakluak ve teh kici mawk leh, bangci nang paupau, nang nek ding mah zong a buai kai ve, ci ding ahi ve Esau in. Ahi zong tuni i phawk ding thupi om, vai tampi om. Esau a pa vai tawh a buai hi ta leh a pa kam pan thupha ngah kha nawn lo. Bang hang? A pa deih hunah kiangah om lo. A pa deih hunah kiangah om lo. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian ading mah a, Pasian min ading mah kibuai den, kibuai den. Ahi zong Pasian nai-ah kiom ngei lo. Pasian nai-ah kiom lo. Ko pastor, kei bang pen Pasian na kisem ahi ve. Zum kikai ve. Pawlpi mite a dia na kisem ahi ve. Tuate pen Pasian nasep ahi ve. Ahi zong tua teng tawh ka nak buai mahmah kawma Pasian tawh ka hun lak ding tampi tak om lo mawk ahi. Topa'n hopih ciat ta hen. Wow. Na lawmpa tawh na tutkhop hithiat laitak kizensak lua in ah munphiah khat man in ah inn phiatphiat, inn phiatphiat leteh na lawmpa in, aw, nang munphiah tawh hun la nuam leh na na la aw leh kei zum a pai ni ci ziau lel ding. Tuni Pasian nai-ah om den ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Vai tuamtuam tawh ama min sung khatah paulap zongah Pasian tawh hun la khawm lo kitam lua ahih ciangah na lungdamna bei den hi zaw. Pasian tawh hun la khawm ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Wow. Tua ahih manin Isaiah 51 neu 3na bang gen hiam cih leh, tu-in Zion ka hehnem ding hi. A siasa amau munte khempeuh puahpha in, ama gamlakte Eden huan ka bangsak ding a, ama sehnel gamte Topa huan ka bangsak ding hi. Ama sungah lungdamna, kipahna, lungdam kohna le lasakna awgingte ging den ding ci. Pasian tawh hun lak ding mah thupi ei guai. Hih hun nunungah a diakdiakin hih bang hunte ah i sep dingte sem ding, i bawl dingte bawl ding hi mah. Ahi zongin nang a dingin ah an nek zong hing ci-a a pa kawi nop laitak, a pa nap a deih laitaka na a nam man lo lianga vai a hawm khak pen, Isaac a dingin, sorry, Esau a dingin vaisah khat ahi hi. Tuni-in ah mi siangthote in zong Pasian tawh a nai-ah om in. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Nate hanciam taka na khat peuh zong lo ding ka cihna hi lo hi. Zong ding hi hang, hanciam ding hi hang. Ahi zongin i mangngilh lo ding thupi mahmah khat om hi. Pasian kiang nai panin vaite ei a ding kihawm hi zaw hi. Halleluiah. Job a lian 22 neu 21na, Topa tawh, Kawl lai sung bang gen hiam cih leh, ထာဝရဘုရားနဲ့ မိဿဟာယဖွဲ့၍ ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်လော့။ သုတ်ပြုလျှင် သင်သည် ကောင်းစားခြင်းသို့ ရောက်လိမ့်မည် ci. I kawngsa nadingin ah chet nih om. Tuni in i nuntakna sungah i zon pen kawngsa buh hiam beh siat a. Kawngsa nading, i mavat nading, i daupai nading, tuate bekbek zong zong a, zong lua i ciangah amau buh ziau. Hih tengah bang gen hiam cih leh, Topa tawh ရင်းနှီးကျွမ်းဝင် in ci. ရင်းနှီးကျွမ်းဝင် nadingah မိဿဟာယဖွဲ့ kul. Pasian tawh hun na lakhop lo a, Pasian tawh kitelcian cih pen om thei lo. Om thei ngiat lo, om thei ngiat lo. Lai Siangtho i sinsin zip phial zonga Pasian tawh aituam a hun na lak kei, ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်မှု om thei lo. Om thei lo. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Wow. Nupa kum 25 kiteng, ta nih le thum nei khin. A ရင်းနှီး, a pasal ut dan, a pasal deih dan, a zi i lungsim nop lo, nop dan, a kitel, a ki ရင်းနှီးကျွမ်းဝင် nai lo om leh limtakah hun la khawm ngei lo hi ding hi. Gen pha kik nuam ing. Guai, Lai Siangtho sim ding thupi. Amen. Pasian kammal i sin ziahziah ding thupi. Ahi zong Pasian tawh na hun lakkhopna a tawm peuhmah leh Pasian tawh yin ni thei lo ding na hi. A dan khat bel tel ding. Ahi zong yin ni cuang muai muh piang thei lo hi. Denin Lai Siangtho sungah amah tawh meitai ah bawl in, yin ni cuang muai in, tua hi leh kawngsa zian do yau meh ci. A nuai 24na sim leng bang gen hiam cih leh, na kawngsa ciangin a ci uh ve. Sui go mi mong keh to, tu tha ya mi ci zen ahi ve. Ophir ah sui go mi mong keh to. A manpha mahmah tua Ophir ah khamte leivui bangin ah na khol ding hi ci zen ahi ve. Pasian in eite hong khantohsak ciang, mite ngaihsutna, ei ngaihsutna in telban zo lo a hong khangsak ding cihna hi ve. Gentehna in, i biakinn pen Pasian biakinn hoih mahmah hong piak tak ciang, a kizen mahmah khangnote in biakinn teng siansuah, limtaka nawt, limtaka phongso set tawh, hih zol sitset a koih, leivui khat zong om lo. Siang sitset khit teh kongkhak khempeuh khak, a vang khat zong koih lo. Ciah, ni thum khit teh biakinn hong vo. Hih khawng pen bang tawh kidim dia? Leivui mah tawh kidim mawk ei. Te leivui mah tawh kidim. Tua leivuite koi hong pai? Koi pan hong pai? A tung pan ci leng lah, a tung ang lo, tuah sukna om lo. A nuai pan ci leng lah, hua a dawl thum a kahtohna ding om lo. A pang pan zong vang lo. Tui cih tak a huih nangawn lut lo ve. Tua ve leivuite koi pan a mang pai thei mawk ding? Tua leivui koi pan hong pai? Ngaihsun pak sin uh. Na ngaihsut zawh nawn keh, ngaihsun nawn lo ding. Ngaihsun zawh nawn lo. Ngaihsun zo nawn lo i leh, tua i ngaihsut zawh loh hanga a pai nang theih lohna piangin om teitei leivuite. Pasian in nang adingin vailian a hawm ciang, a lampi ding tel kei ta lehteh, Topa in ah nang khantoh nading lampi tampi thei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in a lungdam tawntung nuntakna sungah Pasian tawh mi masate in ah hun tampi na la uh hi. Tua in ah i nuntakna sungah lungdamnate gahkhiasak hi cih thu pen tuni Pasian kammal sungah i kihopsawn nop thu ahi. Nehemiah a lian 8 a neu 10na, Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Thahatna nangawn tua lungdamna sungah om hi. Tua hi takteh tuni a lina ka gen nop khat om lai, Pasian deihna i telna in zong hong lungdamsak ahi ve. Halleluiah. Hih pen Pasian hong deihsak mahmah thu khat ahi hi. Efesa lian 5 neu 10na ah Pasian, 1977 version in ah hih ci gen ahi ve. Topa lungdamsakna in bang ahi hiam ci-in kan in ci ahi ve. Pasian deihna, Pasian a lungkimna, Pasian i lungdamna bangte hiam cih kan un ci ngiat. Ute naute, i nuntakna sungah Pasian i deihna tel leng i lungdam ahi ve. Khat veivei en i nuntakna sungah i khansa cet tawh taikhai ve. I khansa cet tawh tai, eima i ngaihsutna tuamtuam tawh tai i tak ciang, i lungdamnate na na mang zel ahi. Tuni zingsangah i kikup nop pen Pasian i deihna i telna in ah lungdam nuntakna piangsak hi. Nuam ta lecin, dah ta lecin, i tel ding pen Pasian deihna bangci tel ding hi ziau hi. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Lai Siangtho in ah hih bangin gen hi. Johan lian 11na ah Topa Jesu in ah a neu 15na ah, tua munah tua laitakin kei om lo ka hih manin ah ka lungdam hi ci. Lazarus a sih laitakin, amah a kisap mahmah laitak vua, Jesu tua munah a om loh pen Jesu lungdam hi ci. Ahi zong inntekte lungdam lo. Jesu lungdam. Bang hangin Jesu lungdam hiam? Ute naute, Inntekte a dinga kahna, dahna, lungkhamna, lunglen khuangaihna hi mawk ahih manin ah lungdamna om lo ahih ciangin thu nuam lo tawh kibang hi. Ahi zongin a geelpa i geelna, a geelpa deihna tel mawk le uh inntekte zong a lungdam ding ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang gen hiam? Hih Lai Siangtho sungah maw, Jesu kiangah na lawmpa gim mahmah hi cih thu hong tun ciangin Jesu ni nih tam beh hi ci ahi ve. Pai pah lo in ah ni nih tam beh lai. Bang hang Jesu ni nih tam beh? Aman geelna nei ahi hi. Gentehna in ah Topa Jesu tua in ah pai pah leh Lazarus kivui man lo ding, muat man lo ding ahih manin ah dam ziau ding hi. Dam ziau mawk leh muat khin cih takteh mi lungsim sungah bangmah om thei nawn lo. Si khin, kivui khin cih takteh mite ngaihsutna le mite khainu chet in ah bangmah ban zo nawn lo. Hong thawhkik tanghial leh Pasian lo buang mite in ah a min a phat ding dang om nawn lo. Tom gen ni ci leng, a kivui khit teh Jesu hong tung. Topa Jesu hong tungin Lazarus hing veve lel. Tua hi leh bang piang? Mite in ah Pasian a upna uh khang pah hi ve. Nungzuite mahmah in zong Pasian a upna uh khang pah hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi leh mi tampi in Jesu um, Pasian vangliatna kanzaw a mu uh ahih tak ciang, nidanga kikhawm ngei lote zong kikhawmkhawm ta hi ci ahi ve. Lazarus hong thawhkhiat a kipan ama omna khempeuh pen kikhopna inn suak hi ci. Huai ve a sia thokik pa, huai ve a muat a thokik pa, kei bang mu vek a tala, than hon khat bang tai vava khin tai ven. Kici den ahih ciang Lazarus a om omna khempeuh Pasian phatna suak hi. Topa Jesu in ah tua hunah kei ka om loh manin ka lungdam hi ci mawk ahi ve. Jesu lungdamna pen lungdam khial cih bang om lo hi. Bang hangin amah lungdam? Pasian i min a thanzawk nang na hi ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Tua hi leh i nuntakna sungah i tuahkhak khuahunte tungah a kinga lungdamna hi lo zaw, tuni-a pen Pasian i deihna na telna in nang hong lungdamsak ding hi zaw. Halleluiah. Bang hiam cih leh, en vo guai, Sadrak le Mesak Abednego te meipawlpi sung pan i Pa in honkhia ahi ve. Tua hi leh zaw hang, tuiphumpa Johan, leitung a numei sungsuak mi lakah amah sang a lianzaw om lo ding hi ci-a Jesu in ah limtakah a pawte in ah a pahtawi Johan a ngawng kitan mawk ahi. Bang hang Topa in amah honkhia lo? Pawlkhat kihonkhia, pawlkhat kihonkhia lo. Tuate i tuah ciang i ngaihsutna sungah bang om? Tua ahih manin tuni-in ken ka pulak nop pen Pasian i deihna a telna uh in, Johan a ngawng a kitanna in ah Pasian i geelna khat tua munah tangtung a, halleluiah, tangtung a, Pasian nasem tampi takin ah Pasian i deihna pen nuntakna kham ngam a, gen ding, nuntakpih ding, sem ngam ding cih message tampi hong pia hi ve. Ciamnuih khat pan gen in ah, tua na Johan belbal uh zong kam tam lua kei leh si kenteh ci mawk ahi. Kumpipa aw, na tatdan man lo hi a cih mana a kithat hi. Tua ahih manin kam tam kei leh si kenteh ci ve. Tua bang hi lo, Pasian i deihna a hun nunung dong a sep uh pen Pasian lungdamna ahi ve. Tuni neite zong a nuam, a nuam lo thu khat a koih ding. Pasian in tuni-a ka tuahkhak thu pen ama geelna hi ci-a i telna in ah i nuntakna sungah lungdamna a piangsak hi zaw ahi ve. Halleluiah. Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. Daniel humpi khawk sungah kikhia suk ahi ve. Bang dingah kikhia hi ta? A si dingah kikhia. Hamsia ta kei zawzen. Mawk peuhmah, Pasian a um mahmah hi a, humpi khawk sungah khiatna ngah lela lawmlawm ci-a langkhat panin a kingaihsut ciang a hamsia tawh kibang ahi ve. Daniel-te a lungdamna uh kiam lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh humpi khawk sung a tun lian takteh humpi khawk sung khuahun kikhel. ကြေညာချက် kithoh pian lian. A sa siaung kala kici ziau. Tua hi tak ciang a humpite in an nek khuan ngah lo, tui dawn khuan ngah lo. Tua hi cianga an ngawl tui ngawl a humpite in thu a nget kul ta, bang ngen ding a na om vua? Topa Pasian aw, na mipa lakhia mengmeng in, ka kilukkial lua ci dih zen ai. A kikhiatsukna a hang, a kikhiatsukna i ngaihsut ciang lungdamhuai lo tawh kibang napi in humpi khawk sungah kia a, a sih lohna in humpite khona kikhelsakna in ah Pasian minthangsak ahi ve. Tuni nuntakna sungah a lungdam nuntakna a kici Pasian mite tatdan pen amau nuntakna sungah a bei pakpak theinate hang hi loin Pasian geelna sungah a taiman uh hizaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in hong gen, khuahun kikhelna khat tawm khat hong gen pak ning. 2021 a kipan i khuahun a kikhel ahi ve. 2020 i hih lam le 2020 i hih lam khempeuh kibang lo. Kuampi in a hal hi lian. Kha gam sung dimension pen a kikhel lian. Lo ah kibang lo. Tua ahih manin ah a kibang lo khuahun sung khat ah tun a tung hi ta ahih manin ah na tampi tak a i kigin kul ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. I kigin kul. Tu-in ah Topa Pasian in ah na lianpi khat a sep ciang a lianzaw vai khat hawmsa a neih man ahi ve. Gentehna-in Methuselah 969 Topa in a lak kum lian ah leitung tuizin tung ahi ve. Bang hang la hiam cih leh tuizin tung dingin leitung thak khat Topa in bawl nuam ahi ve. Vai lian mahmah khat a bawl ding ciang Topa Pasian vai thupi khat sem ahi ve. Moses le Joshua, Israel mite Egypt pana Canaan zuan a paipai, a paipai kim lai pen i pa in ah Moses sam ziau ahi ve. A sap lian takte khuahun kikhel in ah Joshua hun tung ahi ve. Moses hun lai pen Pasian man makai, Joshua hun ciang Pasian makai. Ahi zong a makaih dan kibang lo. Moses hun lai a kangsa San Tuipi, Kanpi, Joshua hun cianga a kang lo Jordan gun a sikna tantan kangsak. Joshua hun ciangin Jericho vangliatna tawh dosak, Kanaan galte peuhmah Pasian i pansan lakna tawh dosak. Moses hun lai-in ah Topa Pasian mahmah in galphual ah amaute tei le thal tawh dopih ahi ve. Pasian in makaih napi in a makaih dan kibang lo. Elijah le Elisha tonkhawm kikep pen Elijah Topa in thakhat a sam ziau. A sap lian le Elijah hun bei lian. Elijah hun bei i cih takteh a zah khat sathau nilhna bei ahi ve. Tua hi takteh Elisha hun tung lian. Elisha hun takteh sathau nilhna a zah nih hong tung. Nidangah Topa in misi khat phong ahih leh tun misi nih phong. Na lamdang khat a bawl ahih leh na lamdang nih bawl. Tua banga khuahunte Topa in a khel mah bangin 2020 le hih kima kipan Pasian in khuahunte a khel ahi ve. 2018 kumin Pasian leitung bupah Pasian mizat mahmah Billy Graham Topa in sam ahi ve. February kha 21 ni a sam ahi ve. Bang hang sam? Sathau nilhna lian mahmah leitung bup i khapu a kiciamah pen i khapu sam mawk ahih leh Topa in dimension thak khat bawl gel hi ta. 2019 December ni 7 ni-a Reinhard Bonnke a kici Pasian mizat mahmah sam mawk ahi ve. I sanggam Muslim gam khawng khatvei crusade bawl leh seh thum suah seh khat mi kikhel lianlian mawk. Zeih teng ci an lakpi ah Topa Pasian i sathau nilhte hi. Amah Topa in sam leuleu. Bang hang sam? Vaipi khat i pan gel hi ta. 2020 tak cianga Topa Pasian in ah Pasian mizat mahmahte maw, Maurice i cihte, tua khit takteh Irving Pastor i cihte, America minthang lua mahmah, a minthang pen thu khat ci ni, amaute zanga Topa Pasian an a lak pen Ko bang pawlpi in Pasian hehpihna tutun mission phual sagih tu lata nei. Tukum phual 22 ka a dia thu ngen kai ve ua. I mission phualte ah kum khat a mi 100 i ngah ding haksa hi ve. Ahi zong hih Pasian mite in khatvei crusade bawl leh mi a teng a teng a kikhel ahi ve. An lakpih a dia Topa na zat. 2020 a aiphin pharsate sam ahi ve. 2021, tunung kum 21, June kha ni 5 ni a TB Joshua sam mawk ahi ve. TB Joshua i cih pen leitungah thei lo om lo. Pasian in nak zat mahmah, leitungah amaute kana zong Pasian in thusim a genkhiatna tam nai lo ve. Malaysia Airline a man ding bang pen kha thum cutin a man gen ahi ve. A gen laitak kuamah ngaihsutna in ban man lo, ban zo lo. Hong man taktak tak cianga, mi dip koluai tak cianga, pastor pa i a genkholh teng suak kikkik, suak kikkik sak, leitung bup in ah tua airline kizongzong a kimu zo lo. Ahi zong Pasian mipa in thei ding ahi ve a omna. Bang hang amah a man gen lo, kidong lo. Tua banah Pasian in gen lo a sawl hi lel ding ahi. Pasian mite pen thuman mahmah mau. Gen ken a cihna le gen lo lel. En pen gen ken hong cih ta le zong gen gen lel i ciang gen lo ziau lel i pan. Tua ahih manin ah TB Joshua kum 57 pha pan ahi ve. Mittanga cancer natnate dama a pai velvel i muh ahi ve. Misi khawngte a ihmu khat phot banga a phongte uh ahi ve. Tua nga leitungah Pasian om taktak hi cia mite in ah limtaka a diakdiaka hih dawi biakna suah sawng mahmahte in ah Pasian lamah hong kei theih nading vua vangliatna kanzaw a muh theih nang vua Pasian i zatte a ci nai lo. Ci nai lo. Moses te, Elijah te ci nai lo, lam paipai kawm a pai. I pa kiang zuan ding ci khawng na tektek kul lo vi. Tua hi takteh conference tuni a bawl, Sani ni a conference bawl lai, Nipi ni hun zang dia kithawithawi pen i pan pai uh ci zia. Aw le ci lel, se ka hun zat ding om lai ngah mahmah khang. Cite amau sung om lo, leitungah kei bang diang kisawl ci amau thei. Tua ahih manin gen ding nei ta amau. Kum 57. 2021 June kha ni 5 ni a amah pai. 2021 September 14 ni a pawlpi mi teng giat le a lang te pastor pa. Tuate a dia Topan a muan mahmah pastor cu i pa kiang zuan mawk ahi ve. Ute naute, mite in a si thei lo dinga a ki-umte uh ahi ve. Amau a ki-um hi lo, mi upte. Pasian in amaute sam hi. Tua banah 2021 kum pen ei Kawlgam sung ahi ta leh, ei Zomite sung ahi ta leh, i it penpen, i ngaih penpen, i muan penpen Pasian nasem tampi takin i Pa kiang a zuat kum ahi ve. Leitung pianzawh Zomi Pasian nasem 2021 kum za Pa kiang a zuan kawm om lo ahi ve. Ta ko lam bang hi lam a bel bang a ci hiam thei lo, ko lam bangah ki-awng kigen kei. A ginat lo man, a mawh man, a tua ci man, tua ci man, ci mawkmawk. Beel pen tui a dim kei nak leh gin ngaih lel ahi ve. Tui a dim nak leh na satsat a ging lo. Bang hanga Pasian mite Topan la a la ban thei ding ahi ve. Amen. Bang hang Moses Topan la, bang hang Elijah Topan la, bang hang Methuselah te Topan la, a ginat loh man uh hi lo ahi ve. I tel ding thu khat, tua zah thupi pente Topan a laksim a, dimension thak khat a man gel ta cih kitel ahi ve. 2020, 2022 kikalah lei-a a kidawh pen 2021 ahih cianga, tua leitung tawnkawma i Pa kiang a zuan mi tampi tak om. Tuni kong gen nop pen Pasian gelna khat kong gen nop bang a hiam cih leh, tun 2022 hunah ei om i tak cianga, bang hanga Topan eiteng a gina lo pen teng, theih loh lamah zong thei lo pen, nang bang peuhmah pen paulap zongzong lai lai lai. A bangah ei teng nihnet khawng tua galpi khat hong paipih hiam cih ken ngaihsun kai ve. Bangbang hi ta leh Pasian i geelna thak sungah nang le kei Topan hong koih hi ta hi ve. Halleluiah. A lamdang mahmah Pasian i geelnate tuni-ah tangtung ding hi ta. Na na ngaihsun uh la, na na en le uh cin i mission tactic te hong kikhel ding ahi. Pasian i pom dan, Topa tawh i kizop dante zong nidang tawh hong kibang lo ding. Pasian mai i biakpiak dante zong tua ci, tua ci leng hoih inteh cih dana meeting thukhensat a om khol lo hang, Pasian tawh speed a hat zaw a, pawlpite nuntak zia hong kilamdang ding ahi ve. Bang hang? Topa Pasian in ah kei hong gen lai, mawtaw le vanleng a speed a kikhaih dan a kikhai ding hing ci hi ve. Tua hi takteh ei pen tu laitaka 2022 kum, gen ni ci leng hun thakpi kuam khatah a om hi ve. Nidanga kum 10 cianga a piang nate tua kipan kum 1 kum 2 sungah piang mang ding. Tu laitak i gam hi ci ahi ve. Tua pen khuahun ahi ve. I kamsiat man hi lo. Hih hih a phul dinga Topan ei teng na na gel ahi ve. Amen. Tu laitak tuk hun ahih cianga khuasung pai lete guah zu ding ahi ve. Guah na thuak nat le na kamsiat man hi lo. Tuk hun kici. Tua hong bei le phalbi hun. Pusuak lete na khua dam ding. Puan na neih loh man hi lo. Phalbi hun. Tuate khuahun kici i bo ahi lo. Tu laitak i tuate bo ahi lo. Khuahun. Pasian in na a sep ciang lampi ahi lo, lampi khat tawh Topan vai lianpi a hawm hi den. Pasian in lam ahi lo lam khat tawh i gam zong hong lumlet ziau dingin, Kawlgam zah a hau ding leitungah gam tam lo ahi ve. A hau mahmah gam ah nang a tu kinken ahi ve. Kei tun a sawt lo a Europe ah crusade va bawl ding kei ve. Tunu America ka pai lai, ken i tate ken zong gen. Pilna hong limsin mahmah vo, tua ding bek a na hong kipuak hi. Sum bekbek zong kei vo. Sumte na khempeuh a ding a sum kisang hi lo. Nong ciah hun uh a sawt lo ang tung kik ding. Nong ciah uh takteh no sumte a thupi pen a kizang lo ding. Kawlgam dollar khawng thuneu ding sa maw no. Ko hong pai ding, crusade hong bawl ding, breakfast, lunch, dinner hong vak ziahziah ding America om teng. Ci kei ve ken. Wow. Khuahun kikhel dih ven. A gam sung vua bangmah piang lote nangawn in ah mi khat in mawtaw sagih gih nei ahih leh pian cih taka piang a, pian lohna a om vet lohna gam a ei a om pen bang hang a hau lo ding. Tua hi takteh khuahun hong kikhel ding hi ta, a thupi penpen Pasian tawh ei thu mite in ah nakpi tak i connection pen a man ding thupi ahi ve. Halleluiah. Khantohna hong nawhtai mahmah ding, hong nawhtai mahmah ding. Nawhtai mahmah ding ahi maw guai. Tua ahih manin ah nakpi tak hiai siapipa in ah, kum 200 i cin kum, hiai MBC bang hallpi ah pastor teng hun hong zat pen tu dong phawk kei ve. 2013 kum a Kawlgam sungah Tuiphum pastor-te aw, khantohna nak manlan lua ahih manin ah sawkphit ding hi uh teh ci ahi ve, hiai siapipa in. Ken tua lai hong tel zo vet lo. A koi cia sawkphit mawk ding a. Kha Siangtho in tun kei hong gen pan ahih cianga khantohna manlang lo ding. Khang lo ding hi ci. Na en vo. Gamla pekpek a, ui, tuate maw ka neih nadingin a mual mong et banga na cihte na mit phet kal a na kiang hong tung ding ahi ve. Lamdang lua tun inn lei dingte na mawtaw nei pelmawh ding na hi cia, mawtaw om lohna inn na lei le manlang takah na hong tah ngah ding na hi ve. Wow, tua hi teh Pasian i deihna geelna i tel ding pen a thupi pen. Topa in hopih ciat ta hen. Khat hong gen lai ning. Na thupom zia i laih theihna in ah i lungdamna khangsak ahi ve. Bang ahi ta? Ya, i thupom zia i laih theihna in i lungdamna khangsak ahi ve. Lungdam tawntung un a cih takteh thupom zia khat limtakah i laih theih ding guai aw, nakpi takin ah thupi hi. Laisiamte in ah a gen uh tak ciangin ah mihing khat i khantoh nading pen ci ve, altitude, a bo ah cini tawh kisai lo hi ci. I bo ah i altitude, i khantoh nang, i kiamsuk nang i cih pen aptitude, i zicin, i parami, i siamna, i theihna tawh kisai lo hi ci a gen uh ahi ve. Bang tawh kisai hiam cih leh attitude, khanchet, i thupomzia tawh khantohna kisai hi ci. Khat in siam mahmahna a nei zongin a thupomzia, a thusanzia, a thulakzia a siam kei a, a laih theih kei leh khang lo. Australia crusade Pasian hong hehpih in va bawl pahpah kei ve mate. A kum a kum a va pai pahpah. Siamah Cing Sen i pa Mawlbem pan a zi a tate kum 40 mawtaw hawl tawh a vak ahi ve. Hua teng a tun cianga mawtaw hawl thum vei tentan kia. A bang a cih leh na mitsinsa nangawn a hawl thei ding hi cina, bang na cih leh kia nei a pa ka cih leh, ai tu. Ama ut dan pen, nauci man, bek man en ding, i et tak cianga zong i lu hei ding. Tu uk uai cianga ci. Tua pen lu hei kul lo ci a man. Lu khawng hei kul lo, lungvai lel ci. I mithek tawh ken ziau hi ci ahi ve. Aman a mithek tawh mu lel ahi cianga a mithek tawh et ziau pen ong ngei lo. Bang hang ong lo? A khanchet laih lo ahi. Aman i tenga a om dana lungsim puakzia tawh pai. Hua tenga amah ongsak ding palikte deih dana om thei lo. Tua kipanin na on ding thupi. Na ziat lam en in hong cih leh na lu hei vava lel in. Na en kei zong na lu hei limlim lel lai tai. Tua bang hi. Thu mang limlim. Amau kuam sung tung nai tak ciang amau i dan khata ngaihsutna, luhekna na na ta limlim in. Bang hiam cih leh nang mawtaw hawl theisa cih pen, na tate i ciang tung thei hang. Bangmah zongin na hih kik takteh bang khat in ci. Nuam melo ve. Tua ciang khat vei hanciam. A phi kik cianga, tuate cih bangbanga ci ahih cianga ong lian. A on takteh lungdam lua in a bawng khat tawh ai ek ahi ve. Bang hang, mawtaw hawl ngei lote sanga ong hak zaw ahih cianga. I nuntakna peuhmah pen khuahun Pasian in khel ta, dimension teng khel ta ahih cianga i thupomzia nakpi tak i khel kul. I lungdamna sungah lungdamna suangsam lo ding nangawn zong i thupomzia i khel kul. Khantoh nang zong thupomzia khel kul. Hih pen nakpi taka thupi. Topa Jesu in ah, limtaka Thuciam Thak sungah zong hong gen tampi takte om a, Lai Siangtho khat kong hawm sawn om. Paunak lian 27 neu 19na ah, tui sung en leng i lim i muh mah bangin, ei i kimuh mah bangin, mi khat i lungsim puakzia en leng ama pianzia ding kilang hi ci. Tua ahih manin ah i thupomzia, i lungsim puakzia in ah khantoh nang tampi tak sai ahih manin ah, gentehna in ah, mawtaw highway lampi tungah nai khat a tai 100 le tai 20 a tai nading lampi tungah mawtaw hawl thei lo khat in tai 100 le tai 20 a tai mawtaw hawl dingin ah, tua mawtaw sungah nang tuang dingin nitha 5000 hong pia ding ci leh na tuang ngam diam? Mawtaw hat mahmah ding na, amah hawl thei lo khat in hawl lai ding. Ei tuan man 5000 hong kipia ding. Kuamah tuang ngam lo ding hiang. Mawtaw hawl siam lo khat i mawtaw hawl tungah i tuanna a lauhuai sanga, i lungsim pom, i thupomzia a man lopi tawh i nuntak ding pen lauhuai zaw lai ahi hi. I thupomzia hong man nak leh na khempeuh hong lem ding hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua hi leh a tom khat in a gen ni ci leng, Pasian a neite i hih manin Topa muh bangin thu khat peuhpeuh i muh ding thupi hi. Leitung pau in gen ni ci leng, Roma lian 12 neu 21na ah, အဆိုးအားဖြင့် အရှုံးမခံနဲ့၊ အကောင်းအားဖြင့် စိုးကိုနိုင်လော့ ci ahi ve. I pom ding zia pen. Tua hi takteh thu khat peuhpeuh i pom dinga i san ding ciang, a sia lam bekbek a thu sang ngei lo ding. Halleluiah. A sia lam bekbek a thu sang lo ding Topa in hopih ciat ta hen. A hoih dinga thu sang ding, pom ding. Hih tungtawna Topa in kei bang hong hilh hiam ci Dennis siapipa in thu ngen hi. Sia mahmah, a lungdam mahmah ding ni-in ah Pa nong laksak a, nong hilh nop bang a hiam cih ka ngaihsun uh hi ci ahi ve. Pasian in hih tungtawna kei bang hong hilh nuam hiam cih limtaka i pomsiam ding pen thupi mahmah ahihna thu a gen nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Wow. Tua hi leh ute naute, Pasian i pom dana i pom theih ding thupi ahi ve. Marka lian 8 neu 33na Topa Jesu in ah Peter kawk phei a, Satan aw, ka nungah kihem in. Nang in Pasian ngaihsut bangin na ngaihsun kei a, mihing ngaihsut bang na ngaihsun hi ci. Tua ahih manin Pasian ngaihsut dan le mihing ngaihsut dan kibang lo ahih manin thu khat peuhpeuh i tuah ciangin ah Pasian ngaihsut dana i ngaihsut theih ciang i lungdamna kizom paisuak a zong khang ahi ve. Gentehna in ah, Samuel nihna lian 16na ah Simei a kicipa in ah David hamsiat ahi ve. David hamsiat a leiphil le suang tawh a den tak ciang a kianga om Abishai heh lua ahih man a namsau dokin a that nuam hi. Kumpipa hong phal in that ning ci ahi ve. Kumpipa in bang gen hiam? Uisi tawh kibang, huapa in ah bang hang nang hong hamsiat hiam? A khua nong pian va that lum ning ci. David in vantung lam en to a, Abishai aw, na namsau a paisiat in. Tunin Simei in ah kei hong hamsiatna khempeuh Pasian in kei a dia thupha suaksak ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tawmvei tak ngaihsun sin. Hong hamsiatpa tungah tu kik ding maw? Pasian tungah tu zaw ding. Tua ahih manin thupom zia in ah nakpi taka vai tampi tak hawm ding ahih manin Lai Siangtho in ah tua thu a gen ahi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih leh i thupom zia i laih theih nak leh i nuntakna dia thusia om lo ahi ve. Late 112 a neu 7na ah, amaute in thusia zak ding a lau kei uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa muangin a lungsim uh kip hi. Thusia zak ding bang hang lau lo? Amau a dia thusia om lo ahih cianga. Bang hanga mi pawlkhat in thusia zak ding lau? Ama dia thusia om ahih cianga. Tua hi leh tuni hih tengah thusia zak ding lau lo. Thu lungngaih zia, thupom zia, thusan dan pen nakpi taka thupi hi. I mangsia nangawn thupha kikhel thei hun ahi ve tun. Halleluiah. Kei hamphat lawh den kai ve, mangsia ka mat sim hamphat lawh den kai. Tua hi leh thu khat gen pak leng, Piancil lian 29, a neu 31na, mite in Leah a muhdahna thu Pasian in a theih ciangin Leah naubu a honsak hi ci. Leah bang hang Pasian in a naubu a honsak hiam cih leh mite in amah a muhdah man. Tua hi leh muhdahna a thuak ciangah aman ta nei kha. Ute naute khatvei lungngai khawm ni. Tua hi leh Leah a kimuhdahna pen ama dinga thupha hi a, thusia hi a? Ama dia thupha maw thusia? A mudahte a dinga thupha maw thusia? Thusia hi napi in a sangnu a dinga bang ahi a? Thupha hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, Judas aw, kei nong zuak ding pen kei a dinga ka gawl tung ding hi ing ci ahi ve. Ka pandai ka tun nang hi ci. Ahi zong kei hong zuak pen nang hi kei lecin bel hoih ahi ve, ci lel ahi. Nong hehpihna tawh hong zuak kei ta peuh ve maw, ci vel lo ahi maw. Na sep ding sem in ci. Tua ahih manin ah Leah mite na muhdahna pen a naubu kihong in ah tapa Reuben hong nei ahi ve. Tua hi leh tua ni Leah pen bangzah lungdam ding. Leah in a tapa upa pen Reuben a suah ni, min a phuah ni in kua teng sam ding, kua teng pheisa pia ding a um nei a, amah a mudah teng, a gensia teng, a huiphan teng, a cilphih teng. Special invited. Hi lian. Tua ciangin gale a sa nopna tawh phaisam lo. A man mahmah, lungsim lungdam mahmahna tawh sam ding ahi ve man. A lawmte hong tun tak ciang a niangtui lim pen pia ding, meh lim pen, an lim pen a piak khit tak ciang, letsong tampi a piak khit ciang thum ding hi lai ve. Lawmte aw, nong gensiat lai-a ka heh mahmahna, kong muhdahna, hi thei le lei maitang panin beimang lel leu cin ka deih. Hong maisak un. No thuvaihawm siamna tawh kei ta a nei thei bek ing. Hong gensia in hong muhdah kei lecin ta nei lo ding hi mawk ka hih manin ah, ci a, Reuben min phuah ni-a, Leah i pawi kham ni-a a thugen ding, inntek thugen ding pen tua ahi ve. Wow. I nuntakna sungah i thupomzia na laih nak leh na lungdamna kizomzom ding ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Na kiangate hopih o, hong gen siasia ta in ci vo. Halleluiah. Khatvei khut beng dih ni ei, Topa pahtawi dih ni ei, praising, praising. Tua ahih manin ah i lungsim puak ding zia thunam nih om den ahi ve. Piancil lian 54 et takteh, 54na i sim ciang, Joseph pen nakpi takin kap a, Egypt gambup ah tua kahna aw kiza hi ci. Pharaoh kumpipa in zong za hi ci. Tua hi leh Joseph nak kah mahmah cihna hi ve. Ute naute, Joseph a nak kah mahmahna aw sungah thu nam nih om ahi ve. Nam khat, tua laitak pen ama kiangah a sanggam teng hong pai ta. Amah a zuak, amah a that a sanggam teng a nai-ah hong kun ta. Tua ahih manin Joseph in sanggamte cih thei. Tua hi teh amah bangah kap thei ding, nambat khatna, mihing ngaihsut bangin, dena Topa Jesu gen bangin gen leh, mihing ngaihsut bangin a ngaihsun ding hi leh, hih teng pen a sin lanlan ne nga go sa daw du ding. Ci dih tai ve. Kei hong hehpih lo a, a hing tanga kei hong gote, ka guak tanga hong zuakte, hong simmawh lua, hong khual vet lo, lungsim mihing lungtang a nei lo hi teng, tunin limtakin ka leh ka sa ding hi, ci aw tawh kap thei ahi ve. Tua tawh kap thei ahi ve amah pen. Ahi zong amah tua tawh kap lo ahi ve. A neu 5na i tun ciang, 54 neu 5na, 45 neu 5na. Ute aw, no le no kimawhsak tawm kei un. No le no khial kisa kei un. Note pen migilo hi kei uh teh. Kei hi tengah nong zuak man un no le no khial kisa kei un. Migina loin kimu kei un. Pasian in hih bang hunah leitung kial tunna ah ei innkuan i sih loh nading le mi tampi takte a sih loh nadingin note mai-ah kei hong sawl hi zaw a, Pasian in a theih kial sungah eite khat beek gilkial a i sih loh nadingin Topa Pasian in note zangin kei hih tengah hong puak hi zaw hi. No mi zuakte hi kei uh teh, no mi gilote hi kei uh teh, no mi thupi lote hi kei uh teh, no pen Pasian mizatte hi uh teh, ci lian. A sanggam teng min thak khat pia, Pasian zatte suaksak. Joseph in ngaihsutna nih tawh kap thei ahi ve. I nuntakna sungah thupomzia i laih kei leh hih khang thak, Pasian i dimension thak sungah thupha tampi tak khahsuah kha ding i ciang. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Tu hun pen ei le ei kikep hun kanta. Tu hun pen ei le ei kikep ding hun hi i ci hanga, tuate kanta, tuate tua hun hi nawn lo. Nang le nang na kikep hang mi kikem lo. Ko bang, ko lamah limtaka pai hong phul veve. Limtaka mawtaw hawl hong taih veve. Koi mahmah pusuak lo inn ah om gige, bulu veve. Ei le ei kikep hang kingah lo. Tua ei le tu hun pen bang hun? Ei le ei kibawl hun hi ta. Ei le ei kidamsak hun hi ta. Halleluiah. Joseph amah le amah kidamsak ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Bang hangin Joseph in ah a sanggam migilo, mihoih lo, a sanggam teng Pasian mizatte ci-a buaih pia zo a? Bang hang buai pia zo? Tua hun hong tung ta. Amah tua laitak kumpi ahi ve. Bang ahi ta? Kumpi ahi ve. Kumpi i cih pen tua bang lungsim a neite ahi ve. Kumpi tokhom tungah tute kumpi kici lo. Kumpi i cih pen tua bang lungsim a neite. Nang cing tutphah tung na tut hang, tua kumpi lungsim na neih nak leh sawt lo a kumpi beihte na kiang tung dih lel ahi ve. Halleluiah. I kiangah te uh pi ning phawk lua ing ci uh. Halleluiah. Wow. Topa hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua hi leh bang laih ding hi a? Bang laih ding? Thupomzia laih ding. Thupomzia laih ding. Nidanga tenkau lian a cano masuba ci Satan khempeuh phiuh kul ta hi. Mi hoih ding na ngaktakin nang cikte hoih mawk ding. Gam hoih ding na ngaktakin cikte nang khang ding. Amau khang kei ta leh nang khang ding. Tu hun pen tua hun hi ta hi ve. Na kiangah te hopih uh, na khanto nop leh ka nung zui in ci uh. Topa hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih naknak leh eite na khempeuh phawk ta ding. Eite na khempeuh phawk ding. Lai Siangtho sungah khuamial i deihna nangawn tel thei ta ding ve. Na lungsim ngaihsut zia uh na laih theih leh, Topa Jesu in ah, mi ngaihsut bang na ngaihsun hi, Pasian ngaihsut bang na ngaihsun kei ci. Pasian ngaihsut bangin ngaihsut lamah i tai theih nak leh, khuamial i deihna zong tel ta ding i hih cianga, kamsia sing cihte om nawn lo ding. Kei beidong lua ing cihte om nawn lo ding. Khuahun peuhmah in nang hong zo nawn lo ding hi. Tua ahih manin Job in ah bang gen hiam cih leh, Job 23:17 ah, khuamial in ka mit a mialsak hangin kote in khuamial ka kihta kei uh hi. Pasian bek ka kihta uh hi ci. Bang hangin Jobte in ah khuamial kihta lo? Bang hangin Pasian mi siangthote in khuamial lau nawn lo? Amau Pasian i deihna nuai-ah thu pom thei ta uh ahi hi. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Nidangin nitang tawh kalsuan hi hang. Tun ciangin ah nitang nawn loin khuamial ta leh zong i khantohna a pai kizop paisuak theih nading Pasian hong deih ahi ve. I nuntakna sungah khuamial i cih pen mi tampi takin kilau ahi ve. Lungkhamna, singim, dipkuatna, patauhna, cihmawhna, gentheihna i cih pen khuamial ah kituat ahih ciang khuamial kikihta hi. Bang hangin Job in khuamial kihta lo hiam? Amau nuntakna sungah Pasian in a tenzusakte en lehang kithei. Khuamial i cih pen a man nasep khat nei hi. Khuamial sungah bang kisem hiam cih leh a thupi zaw nate Topa in sem hi. Khaici tuh hanga leilakah a khaici khesukin lei i vuh ciang khaici a ding khua mial hi. Khua a mial laitakin khaici kiposak hi. Topa in hopih ciat ta hen. Wow. Thuhilhsia lian 11:5na ah, nupi nu gil sungah naungek khat koici khan hiam cih na tel kei hi ci. I nu gil sungah i om lai-in ah khua mial cihtak a mial hi. Ahi zongin i khankhiatna, i khancinna pen i nu gil sung pan hi zen hi. Tua mah bangin khaici khat khuamial sungah Topa Pasian in ah khangsak ahih mah bangin, tuni-in i kim i pam khuamial a om ciangin i kamsiat lamin lau lo ding hanga, Pasian in nakpitakin tua sungah na lianpite man bawl hi ci-a i khanzu ding thupi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Khatvei tangngol khat kapkap hi ci. Tangngol, i mu ngei a tangngol. Kapkap hi ci ve, a kahkah leh, vakhu khat hong pai. Tua takte muvanlai khat hong pai. Bang hanga kap na hiam, na gilkial lo hiam, na an nek ding om lo hiam, na zum kah nang om lo hiam a cih leh, hi kei, en ve vua, no pen na ut utna tung ziauziau, kei pen no khatvei na khau zap leh teh na tunna pen kei a dinga kum 10 10 pai kul, khatvei pai leng centimeter 1 ta hi bek, kei a dingin ah leitung buppi ka lum leh nading bangci banga a piang thei ding hiam, kei zong note bangin tai tampi pai nuam sing ci-a kap hi ci. Tua leh vakhu in ah muvanlai tawh khut kilen in ah, tangngol tawh khut kilen khawm uh in khukdin in thu ngen uh hi ci. Topa tungah thu ngen ni, ko bel tua hong hihsak thei kei ung, kha hong guan thei lo ka uh ciang thu ngen ni ci-a a thum vua thu a nget uh leh Mate 18na, 19, 20na om banga nih le thum thu kingetna laizangah kei ka om hi Topa in ci a, ci-a amau sungah om hi ding ahi ve. Thunget hong man lian uh takteh tangngol pen a zak ngei loh, a muh ngei loh, a tuah ngei loh teng hong tuakin hong mu in hong za in ah, a khuamuhna pen mial tektek, mial tektek, a pumpi pen kigak tektek, kigak tektek, kigak tektek, kigak tektek, gak tektek, a hu sam tektek, sam tektek, sam tektek. Ka lei, ka lei, thu ngen semsem sin vua. A lawmten ngen semsem. Khawl leuleu vua, ngen leu cin gim semsem ing ci. Tua le bang lawh mawk ding hia ci a lawmte zong buai lua. Tua laitakah tangngol pen a muhna damdam a bei in ah khua mial cip hi ci. Khuavak mu nawn lo. Kigak cip in nak thei nawn lo. Nui, a bang ci ding hi mawk ka hia ci a nakpi takin a lungkham laitak a lawmten a kiangah a thunget uh zoppih in, dentak cianga damdama a kigak teng hong kol in ah, hong kol, hong kol, hong kol in, a khuamuhna zong damdama hong zai tektek, hong zai tektek, hong zai tektek in ah, tangngol pen kau hong suak hi ci ve. A pumpi tungah kha po maw? Kha po lian ahih cianga lawmpa zong hong leng hiau. Vanlai tengah hallelujah, hallelujah, praise the Lord ci ke. Pumpi tung khat bekbek ah kala tampi tak a nei a, kha hong nei tangngol pen kau suak hi ci. Kau a suah nang bang phiattan kha hiam cih leh a mawng thu, khuamialpi phiattan kha. Na nuntakna sungah khuamial na tuah ciangin na kamsiat man hi lo cih na khan yu chet in ah a tel ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih nak leh tuni i lungdamna pai toto dinga, lungdamna sungah eite nungta thei ding hi hang. Tua thu kong hawmsawn hi. Paul i kammal khat tawh tunin a nunungah tha la ni. Efesa a lian 3 a neu 16na ah, na sunglam mi uh Kha Siangtho tungtawnin na thahat theih nadingun ah thu kong ngetsak hi ci. I thahatna khempeuh i sungah om hi ci. Pasian mite in a telna uh hangin ah amaute lungdam tawntung zo uh hi. A pualam mi uh ah a hatna om lo, a sunglam mi uh ah a hatna om ci amau tel uh hi. A sunglam mi uh ah zawhna om ci amau tel uh hi. Tua ahih manin Korin nihna a lian 4 neu 16na ah, ka pualam mi damdam in ah, ရွေ့လျားဖောက်ပြန်ခြင်း ci maw. Ka pualam mi pen damdam in ah, bang ei a, sial lam a nawh, a manawh phial zongin ka sunglam mi uh pen ni khat khit ni khat puahphatna ngah hi ci hi. Tua hi takteh tuni mi siangtho khempeuh tungah kong hopsawn nop thu khat in i thahatna i sungah om hi. Amen. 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 Na gualzawhnate na sungah om hi. Nangmah cihtheih nading zong na sungah om hi. Vangliatna khempeuh zong na sungah om hi. Na pualamah om lo hi. Tua ahih manin ah kote sungah om hi ci ngiat hi. Tua thu Pasian mite in ah Paul in limtaka tel lua ahih manin a pualama khuahun sia tampi takin amau lungdamna khaktan zo ngiat lo ahihna thu i mu hi. Korin nihna a lian 4 neu 7na bang gen hiam cih leh, minthanna le vangliatnate ko tawh kisai lo Pasian a hi ta hen. Kote sungah banda ထည့်ထားလျက်ရှိ ci ve. Kote sungah, ZIV sungah ahih leh, gam manpha pen kote sungah om hi. Minthanna vangliatna kote tawh kisai kei, Pasian tawh kisai ta hen. Kote sungah gam kote sungah om hi ci maw. Kawl lai sungah pen ဘဏ္ဍာတိုက် ci ahi ve. Tua hi leh tuni a i gen nop pen bang hiam cih leh, Paul in ah a hauhna pen a sungah om. A zawhna pen a sungah om, a thahatna a sungah om cih limtaka tel. Tua ahih manin a hatna uh a kilat nadinga a sunglam pana luangkhiasak uh hi zaw. Tuni-a sunglam mi le pualam mi kibang lo. Tuni-a i muh theih khempeuh i pualam mi hi a, i pualam mi pen i sunglam mi in nei hi. Topa in hopih ciat ta hen. Sia Kop in ah inn khat nei a, ahi zongin a inn sungah amah om hi. A inn in amah nei lo a, aman a inn nei hi. A inn a hau hang Sia Kop hau lo ding hi. Sia Kop hau le a inn hoih ding hi zaw hi. Pualam mi pen ei a dingin i inn hi a, ahi zongin sunglam mi ahi i kha pen ei teng khempeuh a dingin ah inntekpa ahi hi. Tua ahih man i sunglam mi a thahat le i pualam mi hoih ding. Inntekpa a hauh le a inn hoih ding. Inntekpa a dam le a inn cidam ding ahih mah bangin i sunglam mi nakpi takin a damna in ah pualam haksatnate tung nangawn ah zong lungdamna tawh ei teng khangsak ding ahih manin ah tuni hun tampi khat i lakhawm hi. Topa Pasian in mimal khat sim hong hopih henla thupha tawh thadimsa in hong ciahsak ta hen. Amen.